Киләһе ҡотлау сәләме яңы ғына никахтарын рәсми рәүештә теркәп, ғаилә ҡороп йәшәй башлаусы йәш парға юллана. Күптән түгел Лиана Илшат ҡыҙы һәм Фидарис Миндел улы сәстәрен сәскә бәйләне. Ошо уңайҙан яҡын кешеләре, ата-әсәләре, олатай-өләсәйҙәре, туғандары иң изге теләктәрен еткерә. Бөгөн ерҙә яңы ғаилә тыуҙы. Яңы тормош ерҙә башланды. Бер үк матур булһын, бер үк ныҡлы булһын. Эй, Хоҙайым, үҙең ташлама. Үҙегеҙ табышҡанһығыҙ ҙа, үҙегеҙ ҡауышҡанһығыҙ. Хәйерле сәғәттә булһын һеҙҙең тормош башығыҙ. Лиана Салауат ҡалаһында Илшат һәм Земфира Суфияновтар ғаиләһендә тыуып үҫә. Ике ҡыҙҙың өлкәне ул. Шәфҡәт туташы һөнәрен үҙләштереп, дауаханала эшләп йөрөй. Фидарис иһә Ғафури районы Уҫман ауылында Миндел һәм Лилия Фәхриевтар ғаиләһендә 4 баланың өсөнсөһө. Тырыш һәм үҙ маҡсатына ирешеүсән егет тә үҙ һөнәре буйынса хеҙмәт юлын дауам итә. Матур, итәғәтле, тәртипле йәш пар ҡауышҡан. Киләсәк тормошоғоҙ ҙа шулай уҡ күркәм булһын. Тик бәхет шатлыҡтарға ғына төрөнөп, бер-берегеҙгә терәк таяныс булып оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Хөрмәтле Лиана Илшат ҡыҙы һәм Фидарис Миндел улы Фәхриевтар. Һеҙ бер-берегеҙҙе үҙ бәхетегеҙҙе тапҡанһығыҙ. Бер үк бәхет ҡояшына тап төшөрмәгеҙ. Берегеҙҙең йылыһы икенсегеҙҙе йылытып, икегеҙ өсөн генә уртаҡ булған тормош һуҡмағынан тигеҙ һәм матур итеп атлағыҙ. Йөрөгән юлдарығыҙҙы бәхет ҡояшы, һөйөү йондоҙо яҡтыртһын. Һәр тыуар таңдар һеҙгә шатлыҡ алып килһен. Йөрәгегеҙҙә мөхәббәт ялҡыны мәңге һүнмәһен һәм һүрелмәһен. Һандуғаслы айлы кистә ғашиҡ булдым йәнем һиңә. Һөйөү тулы һуҡмаҡтарҙан үтәйексе икәү бергә. Пар аҡҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Пар аҡҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Һин булғанға төндәр айлы, шау сәскәле йәмле яҙҙар. Беҙ икәүҙең бәхетенән көнләшендәр күктә йондоҙҙар. Пар аҡҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Пар аҡҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Иң нурлыһы һинең күҙҙәр, Иң татлыһы һинең һүҙҙәр. Рәхмәтлемен яҙмышыма, һине һөйөү насип иткәнгә. Пар аҡҡоштай ғүмер буйы гел бергә булһаҡ ине. Иренмәйсә ҡабатлайым, өҙөлөп яратам һине. Пар аҡҡоштай